Befrei die Gefangenen im Block A, B und C. Scheiße. Ja, wo sind die, unten oder wie? Einen Radar hab ich aa noch, gell? Pass auf, ich schau mal obi. Ja gut, überzeugt. Unten schon mal net. Ja, dann rennen wir halt auf. Da rum besser. Es sind zumindest Feinde da. Drum kann es gar nicht so verkehrt sein. Ja, ja. Der ist schüchtern. Pass auf, in die Kniescheibe. Seht das? Schnauze, Healing. Zu meinem Vorteil stecken die nicht so weit, gell? Halt! Halt und liegen geblieben. Zefix, wer schießt da? Verstärkung ist unterwegs. Verstärkung? Im Grunde brauch ich keine Verstärkung. Ja, die Gefangenen. Wo sollen die sein? Wer ist da? Was machst du hier? Gegner von hinten. Ja, das ist die Frage. Möcht er nach unten? Oder da hinten? Er möcht eindeutig nach unten gehen. Haltet ihn! Ja, Kumpel, ein Chaser wie mich kannst du nicht halten. Feuer! Ja, pass auf. Noch weiter nach unten. Waffen fallen lassen! Ja, der hat auf bessere Zeiten gewartet. Ein Medikit. Nicht entkommen lassen! Bleibt unten, muss ich oben. Was machst du hier? Wer ist da? Ja, Mann, was tu ich da? Ich frag mich auch mal. Ja, mag er. Überzeugt en des, Nicky? Aber des haut en von de Socken. Ja, pass auf, Zellenblock A. Da is C und da is B. Was machst du hier? Oh, wieder einer. Aha, da is er. Jetzt mach ich gleich die Party. Zellenblock A is uffert. Pass auf, B folgt zugleich. Weg da. Des war B. Und C fehlt noch. Ja, schee. Jetzt hab ich's. Und jetzt? Scheiße, muss ich wieder uff, oder wie? Den ganzen Weg zurück. Ich mein, war e Stückl, oder? Also, wart emol. Ich glaub, da war ich mol, oder? Kann des sei? Jay, Baby. Wo war er? Oh Gott, ich kenn mich nimmer aus, gell? Hinten und vorne. Pass auf, da bin ich runnergetigert. Dann sin mer schon mol verkehrt dra. Da war des. Dann marschier ich mol in die Richtung. Wobei, da bin ich immer. Oder bin ich doch immer? Scheiße! Ich dät mol sagen, ich hab mich verlaufen, hä? Aber grad e bissel, gell? Was haben wir da? Ja, pass auf. Da is des. Ich muss aber zum Jay gehen, zu dem Kontrollraum. Des Blöde is, ich find en nimmer. Ja, da war er net. Verzweiflung. Pass auf, wo waren die Treppen? Was, die? Nee, oder? Scheiße. Da is nix. Nein, bin widder da. Da war doch noch e andere Treppen. Die was, siehst das? Pass auf. Was war denn das? Und dann bin ich doch. Links. Da sin ma richtig. Ja, eher, ha? Oder was Besseres? Ja, da sin ma, siehst das? Ja, und? Wer is fort? Ja, wart emal. Hier muss ich denn? Hier muss ich da hin. Suche einen Weg aus dem Gefängnis. Ja, und der Jay is einfach davon. Jay muss hier irgendwo sein. Ja, aber wo? Ich hab ihn im Stich lassen. So, ja. Geht aber runter. Also am besten. Die kommt genau richtig. Okay, fix. Raus, umbringen. Jetzt könnt ich ein Medikit vertragen. Oh, da los. Das waren von die Gefangenen, ha? Aber ich glaub, die schlafen grad. Da, ey. Mein Ziel lautet zu überleben, gell? Jeden Preis. Oh. So, wo nicht? Bei der Gaudi. Ja, bumm, schießt er mich. Ja, der steht doch fleißig. Bin grad rausgekommen. Ja, so mal. Überall rumpelt's. Und jetzt möcht er. Wo möcht er hin? Der möcht doch bestimmt da oben, oder? Da oben is immer besser. Glaub ich zumindest. Ja, sin die Deppen, ha? Jetzt haben wir allerdings grad noch fünf Blinkpunkte, gell? War mal nicht ein guter Zeitpunkt zum Speichern. Ja, und jetzt? So, noch 100. Wo hinaus möcht er? Ruf die anderen. Er blutet. Ich hab ihn. Okay, fix. Ich bin verletzt. Genau ins Hirn geschossen. Endlich. Yeah. Hinter dir! Die dät mer sagen, eine Zwickmühle. Wir erwarten ihn hinter der Ecke. Haltet ihn! Freunde! Ich hab ihn! Idiot! Hatscha! Ja, so, her. Bitte deppert. Die anderen sind im Anmarsch. Ja, der zweite trifft immer.